verificar si la función z igual a x por y más x por e elevado a la y sobre x. Entonces x por la derivada parcial de z con respecto a x más y por la derivada parcial de z con respecto a y es igual a x por y más z. Vamos a calcular la derivada parcial de z con respecto a x y la derivada parcial de z con respecto a y. Luego vamos a reemplazar en esta ecuación diferencial parcial. Recordemos que la derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. También recordemos que la derivada de una constante por una función se copia la constante y se deriva la función. Derivada de u por b es igual, derivo el primer factor, copio el segundo factor, más derivo el segundo factor por el primer factor sin derivar. También recordemos que la derivada de e a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente. Derivada parcial de z con respecto a x, y es una constante. Por acá tenemos una suma, la derivada de una suma es a la suma de las derivadas. Entonces vamos a derivar x por y. Cuando derivo con respecto a x, y es una constante. Entonces copio la constante, que es y derivo x con respecto a x, 1. Más, para derivar esta expresión, observamos que tenemos el producto de x por e elevado a la y sobre x. El producto de dos funciones. Entonces vamos a derivar el primer factor, la derivada de x es 1, por el segundo factor sin derivar, e elevado a la y sobre x, más la derivada parcial de e elevado a la y sobre x con respecto a x, por el primer factor sin derivar, que es x. Derivada parcial de z con respecto a x va a ser igual, y por 1 es y, más 1 por e a la y sobre x es igual a e elevado a la y sobre x. Más, calculando la derivada parcial de e elevado a la y sobre x con respecto a x, la derivada es igual a lo mismo, e elevado a la y sobre x, por la derivada parcial de y sobre x con respecto a x. Y esta x lo copiamos. Vamos a recordar que la derivada de una constante sobre una función es igual menos el denominador al cuadrado, copio la constante y derivo el denominador. La derivada parcial de z con respecto a x es igual y más e elevado a y sobre x más e elevado a la y sobre x por la derivada parcial de y sobre x con respecto a x. Como derivo con respecto a x, y es una constante, entonces aplicamos esta fórmula. Paréntesis, menos denominador al cuadrado, sería x al cuadrado. Copiamos la constante, que en este caso es y, por la derivada del denominador. La derivada de x con respecto a x es 1. Y esta x que está acá lo copiamos. Derivada parcial de z con respecto a x es igual a y más e elevado a la y sobre x, más por menos es menos, cancelo una x con otra x y tenemos e elevado a la y sobre x por y sobre x. Calculando la derivada parcial de z con respecto a y, si derivamos con respecto a y, x es una constante. Entonces, vamos a recordar las siguientes fórmulas de derivación. Derivada de una suma es igual
a la suma de las derivadas. Derivada de una constante por una función es igual copiar la constante y derivar la función. También vamos a recordar que la derivada de e a la u es igual a e a la u por la derivada del exponente. Observando, tenemos una suma de funciones, entonces su derivada es igual a la suma de las derivadas. La derivada parcial de z con respecto a y, x es una constante. Entonces copiamos la constante que es x y derivamos parcialmente y con respecto a y, que eso es igual a 1. Más, si derivamos con respecto a y, x es una constante, copiamos la constante y derivamos la función. Derivada parcial de e elevado a la y sobre x con respecto a y. Eso es igual, x por 1 es x más x por la derivada de e elevado a la y sobre x es igual a e elevado a la y sobre x por la derivada del exponente, derivada parcial de y sobre x con respecto a y. Este es igual a x más x por e elevado a la y sobre x por la derivada parcial de y sobre x con respecto a y. X es una constante, entonces aquí la constante es 1 sobre x, que la copiamos por esta fórmula. Y derivada parcial de y con respecto a y es 1. Podemos cancelar x con x. Derivada parcial de z con respecto a y es igual a x más e elevado a la y sobre x. Al sustituir las derivadas parciales en la ecuación, se obtiene x por derivada parcial de z con respecto a x, y más e elevado a y sobre x, menos e elevado a y sobre x por y sobre x, más y por x más e elevado a y sobre x. Y esto tiene que ser igual a x por y más z. Paréntesis significa multiplicación. X por y más x por e elevado a y sobre x menos x por e elevado a la y sobre x por y sobre x más x por y más y por e elevado a la y sobre x. Esto es igual a x por y más z. Esta x con esta x se cancelan, obteniendo así x por y más x por e elevado a la y sobre x menos y por e elevado a la y sobre x más x por y más y por e elevado a la y sobre x. Y esto tiene que ser igual a x por y más z. Operando términos semejantes,
esta expresión con esta expresión es igual a 0. X por Y más X por E elevado a la Y sobre X es la función que nos dieron a derivar, es Z. Más X por Y, y eso es igual a X por Y más Z, con lo que se verifica esta ecuación. Cualquier comentario, cualquier sugerencia lo pueden hacer en la parte inferior de este video y les dejo un ejercicio para que ustedes puedan practicar. Comenten sus respuestas en la parte inferior.